Sakantikon Hello TV channel-ona rimchaksoa. Ia gitalgipa video-o anga na·simangna mingsa mangmang koborni bidingo ra·bana gita namnikenga. Ia video-ko A·chik sakantian nisona gita nanga, aro share-ba ka·na gita nanga. Na·simang ia video-ko nion namreke ma·sigen. Ian Ri Bhoi a·jao A·chikrangni headman-ni bilna peace rally ka·gipani bidingo ong·enga. Aro dingtang dingtang NGO dolrang nangrimenba ia A·chikrangni, ia headman-ni leader-ni uan bilna protest ka·anirangko dakenga ba peace rally-ko ka·angaha, na·simang video-rangko niangbo. Acha, ia somoio chingni ia Ri Bhoi district-o dongenggipa A·chik songni gaonburarang aro pilak iano A·chik jatko dilenggipa, ja·rikenggipa pilakan ia somoio chinga chingni neng·nikanirangni gimin ia chingni Red Marwet CM Rajani office-o chinga dongtokenga. Aro iano chinga nanga kattarangko agana gita chinga chadengenga. Uni gimin chingni neng·nikaniara, chingni grievances, jekon chinga neng·nikanirangko man·engachim, uan ia area-o, Ri Bhoi district-o dongenggipa A·chikrangko, je songni gaonburarangko, iano gaonburarangni bilko uamang ra·cheke galna gita jotton ka·enga. Aro iako haida individual Khasirangni gisepo haida maiba NGO-rangni dakdilani kamrang ong·engnaba donga ine chinga ma·sia. Indakenbana iarangko da·o chinga A·chik songni gaonburarangni power-ko da·o bang·batakon ra·galaha aro chinga an·tangtangni power-o kam ka·na gita man·jaenga. Iarangna chinga duk ong·a aro iade chingni right-on donga. Maina chinga constitution-o da·o ia district council-ni chinga Sixth Schedule-niko niatgenchim ong·ode, iano chingaba right donga. Jeoba dongbo, chinga Meghalaya-ni mande ong·ani gimin, Khasirang baksa, A·chikrang baksa, apsan nangrime donganio, ku·mong nangrime, chinga je ia area-rango dongengachim. Chinga ru·utbea bilsirangoni, 75, 80 bilsirang ong·pilaha. Indake chinga ia songo an·tangtangni power-o, gaonburani bilo iarangko dakenbana government baksa chinga kam ka·engachim. Indiba ia somoirangora indine neng·nikanirangko chingna on·enga. Uni gimin chinga ia neng·nikanirangko chingni high authority-rangna jeko agangenchim ong·ode, ia chingni Red Marwet-oni, Mylliem CM-ona aro chingni sorkariona, Meghalaya government-ona chinga ia pilakrangko da·o sokatenga. Uni gimin ia power-rangko chingoniko ra·galna nangja. Jedakode chingaba an·tangtangni right-o kam ka·na gita man·gen. Iako agangenchim ong·ode, Meghalaya-ko man·chenggipa chingni pagitchamrangoni Captain Williamson Sangma, aro G G Nichols Roy, aro D D Lapangbang, iamang bilongen chingna dakchakanirangko on·a. Indiba ia somoiode chinga nikna man·gen je, ia pilakrangkora chingoniko ra·galna gita, den·galna gita jotton ka·enga. Uni gimin chinga duk ong·a, aro iarangko chinga maming saloba dakna on·jawa, chingniba right donga. Maina Garo aro Khasini gisepode, a·gilsak gimikko ia matrimonial-o chinga maming dakeba dingtangna man·ja, Garo aro Khaside apsan ong·aia, uan me·chikko nokna ra·gipa ong·a. Uni gimin, ia Khasirang dingtang dake chanchijaode namgenchim inenba chinga nikna man·gen. Maina chingade apsan ong·a, chingni forefather, jeko agangenchim ong·ode, chingni ma·gitcham, pagitchamrangoni chinga A·chik aro Khaside me·chikko nokna ra·enbana noko dona, uan apsan Khasirangba uan apsan ong·aia, A·chikba apsan ong·aia. Uni gimin iarangko dakengon, chingara apsangipa government-ko rikenga, apsangipa Meghalaya-ko chinga man·aha. Uni gimin nangrime ku·monge donggenchim ong·ode, baitan namgipa ong·genchim. Ia Ri Bhoi district-o dongenggipa chingni A·chikrang, bilsi 75, 80-rangna kingking chinga dongenga. Indide chingko da·alo Garo Hills-chi re·angbo, A·chik songchi re·angbo ine a·rikaniara, agananiara, ian namen dal·bea dukni kattarang ong·a. Uni gimin iarangko dakjagenchim ong·ode, nambegenchim inenbana, chingade, chingni Khasi ripengrangkoba agana namnikgenchim, aro iarangko dakgenchim ong·ode, dal·bea chinga jat ge·gnini gisepo, Garo aro Khasini gisepo namen duknirang ong·gen, jajaanirang ong·gen, sinchetanirang ong·gen, aro chinga bobil dakatanirang ong·gen ine angade nikman·a. Uni gimin, ia pilakrangko chinga chingni higher authority, jekon Meghalayani chingni da·o a·dokni Chief Minister ong·engachim, Conrad Sangmanaba, ia chingni social media-o jekon watatgenchim, iarangko chinga mol·molna namnika, aro chingni Khasia, chingni leader-rangnaba, jeko agangenchim ong·ode, the Deputy Chief Minister, Prestone Tynsong ma·ang, uamang, Ampareen Lyngdoh ma·ang, iarangko decision ra·enbana. Gimikan aro aham, chinga dingtang dingtang organization-rang ku·mongsan, ku·cholsan ong·e chinga da·alo ianona re·bae, ia chingni neng·nikenggipa obostani gimin da·alo chanchirimaniko dakna aro news-rang na·simangni re·baani gimin uano parakna ingipao chinga da·alo re·baaha. Chingni miksonganian uan ong·aha. Chingni headman Sanatko ia Ri Bhoi district-ko A·chikrangna on·gijani gimin ong·a. Aro iako saonin practice ka·baenga, on·baengachim. Indiba dikdiksa bilsisa bilsignirang ong·sangkujakon uamang namengjok. Iano dingtang ge·sa NGO uamang namen iani gimin oppose ka·aha. Aro ia oppose ka·aniara an·chingna namen sa·dikbeani ong·aha gisikni gita. Aro iako bisong headman power-ko full on·ani palo uamang chowkidar ba nitimgipa ingipaosa chingna on·aha. Aro uan gimik kamrangna chu·sokja aro chu·ongja. Uni gimin da·alo chinga full power-ko nanga. Jekai skango chinga 18th century-na skangan ia an·chingni A·chik ma·gipa pagiparang an·chingni atchu ambirang iano donge, ia chinga iano dongbagiparang ong·a. Statehood man·na skangan chinga iano dongbagiparang ong·a. Aro chingni A·chikrang Bangladesh-oba ong·bo, Arunachal-oba ong·bo, Tripura-oba ong·bo, chinga jeoba dongbo, chinga chingni ia headman ong·aniko chingni jatni dakbewalko chinga dakbaenga. Aro iako chinga da·alo an·tangtangni state-o, an·tangtangni demand ka·e man·gimin ia state-o chinga an·tangtangan iano jakdel ong·e dakna man·jagenchimode, headman-ko songna man·jagenchimode, nokmako songna man·jagenchimode, ian an·chingna bilongen dukni ong·a. Chinga Meghalaya statehood-ko dakgrikanio, chingni A·chikrang bilongen namen neng·bee chinga jakko on·paha. Iani gimino da·alo chinga chingni iano dongenggipa, border area dongenggipa pilak da·o A·chikrang namen iani gimin chinga aganna aro right donga aro Ri Bhoi district-o dongenggipa A·chikrangna ia sonotko on·na nangchongmota. Aro chinga iako man·jatipet, jringjrotan chingade man·kujatipetna kingking chingade iako jotton ka·gen aro dontongjawa. Da·alo chingni demand ka·anirangko knachakgen ine chinga bebe ra·a. Chinga chingni Honorable Chief Minister-koba 7 tarikko chinga grongaha. Aro ua CEM, Chief Executive, EM, uarangnaba ua golpowataha gita anga nika. Aro unbaksanaba chinga MLA aro MDC bisongkoba chinga request ka·aha. Bisongba amadipet support ka·aniko aganenga. Aro ka·na nanggen, judisa ka·jagenchimode chingaba dingtang step-ko haida ga·angkunaba donga. Maina chingni demand ia chu·sokgipa ong·na nanga. Uni gimin chinga request ka·a, chingni Honorable CM-o, aro EM-o, aro CEM-o, aro chingni local MLA-o, aro local MDC-o, aro chingni CM Mylliem, aro Red Marwet CM, iano chinga request ka·a. Chingni demand-ko on·pachina, aro chingni neng·nikaniko ma·sichakchina, maina chinga iano songpanggipa manderang ong·a. Pilakkon, pilak gimikni pal ong·e, na·simangkoba mitela, iakosan anga aganiko on·atna nika. Mitelbea. Okay, first of all, you have seen our Garo people out here. So we are out here not for the communal clashes, but we are here for the peace and tranquility to maintain here. As we have known since from Assam, before creating of Meghalaya, we people, we Garo people have resided since back, since independent. Before independence. Before independence, we have already stayed here. So it's our demand, and we want to know under Sixth Schedule of the Indian Constitution, we tribal people have the rights to follow our culture, economic, social development. So we are appealing to our district council and all those NGOs also, as they have seen like HYNM, they said like we have no power to utilize our headman. But I want to tell one thing, because since we are here before creating of Meghalaya, as we know, Meghalaya has been got independent when of Meghalaya from Assam. Meghalaya is created by three tribes, that is Khasi, Garo and Jaintia. So we have the rights for the headmanship. So I'm appealing to all the Garo people residing in Ri Bhoi area to please give a support to us and make a difference between, because it's not between Khasi and Garo and Jaintia, because we are in the same state, because we got independent through when Captain William Sangma was the first Chief Minister of Meghalaya, who fought for the independence. Creation of Meghalaya was created by Khasi, Garo and Jaintia. So it is our right also and duty also to have a privilege to get a headman status. So on behalf of Garo people, we would like to give thanks to KHADC members and CEM also. I'd like to ask them also, please make it clear so that we can process as fast as we could and we can live in peace and harmony. It's not that, like, we are fighting for the creation of, like, we are, like, dividing our people, but we are here to support our own brothers, because it's not difference like fighting for own rights. As we demand for our headman, it's a right for us. It's not a, like, demand, because since independence we are out here, we have the right to create our own tranquility. And we need the headmanship, because without headmanship, we won't be able to process anywhere. At least we are under the Red Marwat shield. We're doing our duty in our own village, because in our own village, we know who are there, who's residing, how many population are there. We know, because without headman, there won't be anything. So I appeal to District Council to look into the matter as fast as possible and as fast as. Can you tell us about those villages held by the Garo people as a headman? Is there any Khasi also residing? Yeah. Actually, in Ri Bhoi, in Jirang, actually, we have more than 64 Garo villages, and the population is nearly 14 to 16,000. Even like in Pilangkata also, there are Khasi villages. Even in Killing area, there are lots of Khasi villages. It's not that only the Garo villages are there. No, I'm talking about the village that the headman is Garo. Is there any Khasi people staying together? Yeah, obviously. Like in Baromel area also, we have lots of Garo people, and there's Khasi people residing out there. Even they are supporting Garo because they know. Because it's not a communally. We are not going communally. Even everybody knows, like, they are there with Garo people. They are fighting for us also. They are supporting us also. So in those area where you have mixed population like Khasi and Garo, there's no Khasi people like can, you know, like, contest for headman post or something? Okay, actually what happened in our most Garo villages, there are few Khasi people. Like, for example, like in one of the village in Umpher, there's a Garo population of nearly 300 something plus. But the Khasi people there, like four to five household are there. So the population is like nearly 20 to 30. So it's like when we contest for the headmanship, it is elected by the people of the villages.